warahmatullahi wabarakatuh. All Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, alim ulama, activist báiyain ól bála asó buli acá gorir. Aijja 2021 September or 7 tarík. Baki ei zasé ucók goredde yíanore Musolman ókkolore zasé endilla military hókumote uñciyar diyé diriya. Mani er zasé mani hókumot gorer en hoiyére tará zin córot ókkol diyé zere tarár manibálla, inore no manibálla ekkán zasé elan nama endilla tará military ókkole uñciyar diyé de endilla ekkán hóbor RFA-r midiyattu ere hóra. Baki hóbor de zasé Arkanor zasé endilla Coktor zasé elakar Musolman ókkolore endilla zasé, zin niki zasé Mog bagi e torfóttu zasé tarare endilla hókumot goribálla zin zasé corait ókkol zasé diyé ze hínore zasé no manibálla buli endilla military hókumotore zasé endilla Coktor mazé asé de endilla zasé 135 zasé Tehran ziba asé ibar torfóttu gelde hailla zasé mani tarare mani endilla mitinor mazé dhahaiyére zasé e torfó, Borma hókumotor torfóttu tarare mana goijjé de zasé RFA-r midiyar mazé hoiyé en hoddiriya. Endilla zasé Coktor zasé kessú fara ókkol endilla zasé Sówan foijjonto farar manúic ókkol endilla dhahaiyére zasé endilla okata ókkolore dhahai endilla 18 zon foijjonto manúic itara ere bútore ucóre mudda asé, in beggúnore dhahaiyére zasé endilla tará uggúa miting goijjé, mitinor mazé asé tará in dhahaiyére hoiyé de Musolman ókkolore, tuáñra Musolman ókkole zin e torfóttu zasé zin tuáñrare hotá tará hoór mana gorer, in beggún tuáñra no maniba, endilla zasé e torfóttu tuáñrare endilla fulic training der buli hoiyére training der, in no goriba, endilla tará ziyán yung kuille buli hoór, yung or mazé tuáñra zaiyére no boiba, te endilla zasé tará endilla hañsari yung, tará insaf goribálla bout dilla ókkol banai raikké, hín mazé tuáñra no zaiba, gorér de inore no goriba, en hoddiriya Musolmanore mana goijjé diriya. To Musolmanore mana goijjé de zasé mani zedún ham gorer tuáñrare zedún hoiyé manibálla in tuáñra no maniyo, in tuáñrattu mana no foribó. Mani híndilla zasé tarare mana goijjé, endilla Musolman ókkol endilla okata ókkol dhahaiyére endilla Sówan farattu 18 zon foijjonto manúicore dhahaiyére mana goijjé en hodde ekkán hóbor eriya. To ei zasé military ókkole yían zasé tarare mana goijjé de yían zasé ekkán RFA-r midiyar mazé intu uggúa zasé ukatar torfóttu uggúa nam no hoiyére maincé hoiyé en hoór RFA-r midiyar mazé. Baki in óilde asé ehón Mog bagi loiyére, military loiyére ehón Musolmanore zasé mazottu mohóra banar endilla mikká óiye mosola. Baki zasé in Coktor zasé elakar mosola. Baki yían óilde asé Arkanor Coktor mosola eriya. Baki onora lekar mazé zendilla hoiyé eriya hóboror mazé. To mutamuti hóbor main óilde zasé Mog bagire, Mog bagi zedún Musolman ókkolore ere Arkanor mazé hókumot gore buli hoór, in Musolmanore manito hoiyé. In Musolmane no manibálla buli Borma hókumote mana gorer, miting goriyére tarare beggúnore dhahaiyére hoiyé mana goijjé. Ei zedún gorer tuáñra loiyére in beggún tuáñra kessú no goriba, tarare hote hono sát no diba. To yá bade asé yían óilde ekkán RFA-r midiyar hóbor. Baki Bormat zasé, Bormar hókumot Mog bagir mazé Musolmanore golaiyére kessú ikká dikká no manibálla córot ókkol eriya. Yíanttún RFA-r midiyar hóboror mazé kessú hóbor dodiya, ziyán elan nama niyalaiyé yíanor sombonde hotá eriya kessú. Te hotá ere zasé Pum Pum Laleng hodde tará yó lekké, ere zasé oinno midiya yó zasé kúb lekaleki gorer. Te lekaleki gorer de tará hoitó sadde NUG ye zasé lorai dawot de felaiyé, mani decitta zasé PDF, zedún zasé thaibbe wang goijjé beggúnore en hoór. PDF mani zasé Public zasé Defense Force ziba asé eriya, te ibare PDF buli hoó. Zedún NUG torfóttu manúic banaiyé PDF iba, iba zasé age tákile yó zasé itara noiya gorí PDF hoiyére zasé New Town lore ziba asé eriya, ehón átiyar doijjé de iba eriya. Te itara zasé Pidwan Taika de zasé decitta zasé decor bútore lorai goríbolla beggúnore ekkán dawot de felaiyé en hodde eriya. Te endilla hoitó sadde ami yó sai ere assura ziba anating goijjé de zasé decor hókumot hári lobalai de endilla zasé tará, itara military ókkolore zasé endilla maribálla buli zasé tarare aijja loti September zasé 7 tarikot zasé bade loti zasé ciña gorí felai de, elan gorí felai de. Zedún zaga asé, zedún zaga Bormar mazé zedún zaga ókkol asé ya, Pesu, Kakure, Tepue zedún asé eriya, mani eilla alok alok gorí hono no hoór, Bormar kula háli agagura hoór. Ítara beggúne zasé endilla larái gorí, larái goró, aijja lóti, en hoódde 7 tarikor lóti. Te larái goró mani zaga zaga zasé, larái ófan gorí tuáñra goró, mani beggúne zasé endilla larái mazé lami zogói en hoór. Yián zasé zibá NUG hókumotor duriya wengi cók asé, íte zasé elan goijjé diriya. Onora foto ma dekór. Baki zasé ere hoódde ki Tairansa lana kain zedún asé ere, zedún decór maincé beggúne átiyar dóijje de zedún asó beggúne zasé, mimi ko bai. Nize nize zasé zedún nizor zaga asé, nizor táke de zaga ókkol asé, beggúnor mazé zasé endilla tuáñra. Abbiya wa tinso, mani beggúnor zasé nizor zagare nizottún, nizor zagare nizottún zasé endilla sóola foribó de yián zasé. Sóola foribó de etolla buli, sai ana cin zin zasé, Bormar hókumot zasé, ítarar zasé, zedún rasta ókkol asé eriya, zedún rasta ókkol asé, ín beggúnore tuáñra joldir sáte tuáñra ítarare mari dóriyare zasé yián, tuáñra NUG zasé, hoiyé en hoódde eriya. Tuáñra zedún mani pablik ókkol asó, beggún tuáñra átiyar dóijje de átiyar fare zene fare ene Bormar hókumotor ana cin zedún zasé hókumotor mamela asé, rasta beggúnore tuáñra zasé mara dóra gorí NUG torfóttu tuáñrare hoiyé, endilla zasé, ekkán zasé elan nama eriya. Toi joldir sáte endilla zasé aró larái zasé endilla bec óibolla buli, beggún zasé pablik torfóttu zasé endilla, tuáñra beggúne yiánore zasé uzafe goró, mani yiánore beggúnore tuáñra sóolo, yiánore tuáñra joldir sáte goró en hoódde eriya. Toi endilla militari hókumotore tuáñra mari dóri, endilla decór zasé halotore bodoli félo, NUG r zasé kakuri uji cók, zibá mani zimmadari asé, íba zasé, mema nau zasé midiyar mazé hoiyé en hoódde eriya. Yiántun ekkán Bormar zasé Min Aung Hlaing tarar hókumot zibá Aung San Suu Kyi asé, íbar torfóttu ekkán elan nama aiccé de házara. Toi 7 tarikor mazé ekkán elan nama niyaladde, tara hoódde ki, Min Aung Hlaing or torfóttu, yále Min Aung Hlaing or foto de házara ottú. Baki decór mazé wafes aiyaró fúañti zindigi gorón adde fúañti tágon, mani cántir sáte tágon hoódde yián ekkán tarattú elan nama niyailan hoóra. Te endilla tara hoitó sádde, bidecór mazé asé de zedún manúic ókkol bidecót giyé de asé, tara beggún zasé Bormar mazé wafes aiyaró decór bútore góli, endilla aiyaró zasé fúañti tara solafira, cánti zedún asé beggún zasé tara endilla program ókkol zasé endilla goríbo, endilla zasé honókkada prasana zoriya, honókkada muckilor zoriya zodi mani honókkada muckil no óibo de yián zasé, tara nize baze hoór. Toi Naypyidaw mazé tara endilla somfra goijjé de, ehón Naypyidaw hoóde yián zasé Bormar rajdán, ze tara táke eriya Bormar hókumotor mazé. Toi Naypyidaw hoóde yiánor mazé tara endilla uggwá mitin zasé goríyar zasé, tara endilla uggwá mitinor mazé tara hoiyé en hoódde yián, mani zanai diyé en hoódde eriya endilla uggwá akbaror mazé, endilla zasé online samiyanor mazé zasé tara endilla leikké en hoór. Endilla zasé leikké de zasé endilla mani tarar torfóttu eriya. Ítara hoódde ki añárar zasé zibá hókumot asé, íba zasé zibá, zedún zasé decór bútore, decór baáre, zedún hókumotor zasé endilla, zedún asé, zedún zasé tara endilla fúañti táibar endilla ekkán zasé tara endilla program ziyán goijjé, tara ín nize baze zasé cánti raibálla buli decóre, endilla nize baze kaku goríyar endilla usón goríbo de yián zasé tara beggúnore zasé dahár en hoódde eriya decór bútore gólibolla. Yián ekkán elan dahá zar endilla ekkán tara decór bútore manúic beggún góliyar zasé tara endilla cántir sáte tákibo de fúañti, mani endilla honókkán zasé propaganda no goríbo, prasana no óibo, endilla motabek tara endilla táibolla buli endilla beggúnore ekkán zasé elan nama, elan goríyar endilla ekkán beggúnore dawot der endilla mikká ekkán dahá zar. Toi endilla zasé aró tara báfedde endilla zasé zedún muckil ókkol asé, ín beggúnore zasé endilla zedún oinno decór mazé endilla tara amon, tarattú manúic asé, ín beggúnore tara endilla safarator zoriya endilla tara loi aró talukat gorí endilla tara beggúnore dahái loi aibó en hoó. Toi endilla zasé tara endilla honókkán zasé mosola tara endilla félai no raibó. Te endilla zasé, sai konsi ukata Min Aung Hlaing or torfóttu zasé yián ciña goijjé en hoódde eriya. Mani mutamuti hotá óilde tara dec bidecór mazé giyé de manúic beggún decór ocántilla, Ín beggúnore zasé mani tará dhahaili aibó, te tará cúndor gorí zindigi goríbo, táibo loibo, héndilla tará mani decór ekkán héndilla. Tará decór bútore ekkán yián ekkán asé ki ekkán tará propaganda muúmik kiyólla dahá zadde yiánore tará bábi sinti ar ekkán mitinor mazé fas goijjé de héndilla ekkán dahá zadde riya. Te yián to mutamuti Min Aung Hlaingor torfóttu elan goijjé yián hoór tará héndilla ekkán zasé mani manúic zendilla ín fare héndilla gorí tará sóbarator zoriya addo tará héndilla kontrek gorí loi aibó yián hoór. Te baki lamattú aró hoiyé. Baki tará to yián, tarár yián fúm fúm lalen tará nize maze hoór. Te ítara zasé maincór zindigiré báfi aró, ín beggúnor zindigiré báfi héndilla decór bútore aibálla, héndilla decóttu baáre giyé de ocánti óiyore manúic ín beggúnore tará héndilla dhahaibálla héndilla ekkán tará program loiyé yián hoódde riya. Te héndilla program loilé zasé tará ín hodún muúntu zasé tarár boitók toitókor mosala, e duniyaiye taráre ekkán baikát goré de héndilla tarár hosúri loiyóre taráre ekkán bodhíla mosala há báfibo de éçe bútore tará ín hodún zasé tará ken ken hodún kaida kanun tará héndilla banadde óibo héndilla mikká dahá zar. Baki ainor mazé muúmikkáttu aiyór uggúa zasé elan nama aibar asé. Bakula tamagat. Ehón zasé Bormar hókumotóttu ekkán elan nama niyalar hoilé manúic beggún gólok goi. Tuáñra zene fare na aizó goi, añára tuáñrare loi aiccúm. Te enen hodún hotá hoódde hísafe elan gorí hoór héndilla óibo. Baki zasé yián to hóbor niyóille de hísafe. Héndilla hóbor to, ento hóbor to bodhíla niyóle, lekin iín to tará online or Facebook or bodhíla hóbor ókkol ai fare YouTube or. Baki hóbor zasé ento tarár to Saddam Hussein lom bui ziba goijjé buli hoór Naypyidaw mazé, híbar zoriya tará iín hoór, tará elan nama híbar mazé, fura decór manúic beggún aizó goi yián hoór, tará héndilla cántir sáte fúañti táibo, zindigi goríbo yián hoiyóre tará elan nama niyalar dóile iín tará ekkán elan goijjílam añára héndilla, manúic beggúnore aibálla, añára cánti gorí zindigi goríbolla, fúañti táibolla, enten ekkán tará esbat héndilla daháibolla en óit fare, bodhíla problem óibo, kiyólla siyasotor mazé bodhíla ferekbazi goré tará. Ehóno zasé tará héndilla ekkán óito fare, tará ekkán action loi dibo honó ekkán. Baki tará to 7 macór bútore bodhíla goijjé, foila military hókumot ana kuk goijjé, búçolla buli hoiyóre. Yar bade aiyóre zasé Ain Sama Sura hoiyóre hókumot bodoli diyé. Yar zasé hoódde ki decór manúic beggún gólok goi, te cúndor gorí táibo, roibo, háibo, loibo, fúañti zindigi goríbo, cántir sáte táibo, honó prasana no fana, enten bodhíla hoór. Baki muúmikká dahá zaibo hondilla hoódde yián. Lekin ehón hóbor yiánor mazé to héndilla lekéra. Te tará zasé, héndilla zasé, tará beggúne yián zasé ekkán mitinor zoriya hoór. Baki hoddúr sóiyi na sóiyi no fair, yián to hóbor dahá.